Bengkel spesialis ekstraksi ada di mana? Ada di bengkel garasi taksi. Kita lagi garap mobil Vios tapi bukan yang ekstraksi. Jadi buat teman-teman yang punya Vios bukan ekstraksi, nggak usah khawatir. Teman-teman bisa mampir ke sini untuk garap mobilnya. Nah, ini Vios, kaki-kakinya geluduk-geluduk, estimasi 2,8 kita ganti semua dengan merek Jepang punya ya, 55 Jepang, terot, long terot, bearing juga kita ganti, terus kemudian busing arem besar kita ganti, rem kita servis, estimasinya 2,8. Nah, dengan merek yang bagus, teman-teman silahkan mampir ke bengkel garasi taksi.